Kad se bojite, vaš vid se poboljša. Jabuka, krompir i luk imaju isto sladak ukus ako zapušite nos. Bubašvaba može živjeti čak 10 dana bez glave. Da bi se iPhone napravio, potrebno je 3 puta manje para od normalne cijene. Pad kokosa ubije više ljudi nego ajkula. Reč škola je nastala iz starog antičkog izraza koji označava prazno i slobodno vrijeme. Vaše telo je najslabije oko 3 ili 4 ujutro. U to vrijeme je najviše ljudi umrlo u snu. Studije su dospjele zaključkom da kad radimo stvari koje se bojimo, one nas čine jačim. Svako od nas u svojoj glavi izmišlja konverzacije koje se nikad neće desiti. Što je glasnija muzika, to vas više prisiljava da nešto popijete. Laboratorijskim miševima je jednom pri testu njihovog ponašanja puštena rock muzika i umjesto toga da završe labirint su jedan drugog poubijali. Pingvini često prolaze kroz fazu depresije. McDonald's salata ima više kalorija od njihovih burgera. Što ste srećniji, to vam je manje potreban san. Djeca koje umeju dobro da lažu imaju veću šansu da budu uspješni u daljem životu. Ako vam se ovaj video svideo ili ste saznali nešto zanimljivo, bacite like i možete da nam dati ideju za sljedeći klip.